Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang bahagia ini kita akan uh, menyampaikan uh, topik yang saya ingin mengingatkan, mengingatkan diri saya dan juga mengingatkan para hadirin tentang pentingnya topik ini yaitu mentransfer pahala kepada orang lain. Sebagaimana perkataan Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, "Laisa sya'nu fil amal, wa innamasya'nu fi hifdzil amal mimma yufsiduhu أَوْ yahbithuhu." Kata alimah Ibnu Khayyim Al rahimahullah ta'ala, bukanlah yang terpenting adalah masalah beramal. Beramal penting, tapi itu bukan yang paling penting. Yang paling penting adalah menjaga amal. Jangan sampai amal tersebut rusak atau jangan sampai amal tersebut gugur. Dan saya katakan jangan sampai amal tersebut diberikan kepada orang lain. Ya? Jadi kalau kita sudah beramal soleh kita harus jaga jangan sampai amal tersebut rusak. Karena ada perusak perusak amal. Jangan sampai amal tersebut gugur karena ada penggugur-gugur amal dan jangan pula amalnya selamat tapi Anda mentransfernya kepada orang lain ya. Ibarat ada seorang yang di malam hari salat malam terus baca Al-Qur'an ya. Kemudian di pagi hari kemudian dia bagi-bagi pahalanya. Dengan bagaimana caranya? Dengan menggibah sana sini dengan menyebarkan fitnah di Facebook, di media sosial ya. Jadi pagi-pagi dia sudah donatur, donatur pahala ya. Ya, bagi, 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 ya. Jadi orang ini malamnya beramal untuk orang-orang lain, pahalanya dia kumpulkan untuk dia bagi-bagikan di pagi hari. Sebaliknya ada orang di siang hari baca Quran, bersedekah, berbakti pada orang tua dan lain-lainnya. Kemudian di malam hari dia apa namanya terjun dalam media sosial, kemudian fitnah sana fitnah sini, gibah sana gibah sini, kemudian menuduh yang tidak-tidak. Maka dia pun di malam hari bagi-bagikan pahalanya kepada orang lain. Kita tidak ingin kita bernasib seperti orang ini, ya. Ya karena ini adalah orang ini nasibnya sangat tragis pada hari kiamat kelak. Amal yang dia kumpulkan ternyata diambil, ditransfer kepada orang-orang yang dia zalimi. Oleh karena seorang berusaha jangan sampai menzalimi orang lain. Ya, jangan sampai dia menzalimi orang. Jangan sampai dia mengambil hak orang lain dalam kehidupan ini. Karena kalau dia mengambil hak orang lain atau dia menzalimi orang lain, pasti dia akan bayar. Itu adalah hutang yang pasti akan dia harus bayar pada hari kiamat kelak. Karenanya Sufyan Al-Thawri rahimahullah berkata, In laqita Allah bisabi'ina dhamban fima bainaka wa bainallah ahwanu alaika min antalqahu bidhambin wahidin wa fima bainaka wa bainal ibad. Engkau bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala dengan membawa tujuh puluh dosa antara engkau dengan Allah masih lebih ringan bagimu daripada kau bertemu dengan Allah dengan bawa satu dosa antara engkau dengan hamba-hamba Allah. Artinya jangan sampai kau dolimi orang. Karena kalau engkau bertemu dengan Allah dengan 70 dosa atau 1000 dosa, asalnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tetapi kalau kau bertemu dengan Allah bawa satu dosa, kau zalimi orang, asalnya orang tersebut tidak memaafkan kamu. Asalnya orang tersebut ingin mencari pahala pada hari kiamat. Asalnya orang tersebut akan nuntut kamu pada hari kiamat. Bagaimana dia tidak menuntut sementara dia sangat butuh dengan pahala di hari kiamat kelak. Pahala yang bisa menyelamatkan dia. Fa'amman thaqulat mawazinuhu فهو fi عيشه الراضيه barang siapa yang timbangan kebajikannya lebih berat maka dia akan mendapatkan kehidupan yang bahagia di surga seorang ingin ya timbangan kebajikannya berat dia butuh dengan pahala ya wa amman khafat mawazinu fa ummuhu hawiya barang siapa yang timbangan kebajikannya lebih ringan timbangan keburukannya lebih berat maka tempat kembali neraka jahanam maka pada saat hari kiamat setiap orang butuh dengan pahala dia ingin pahalanya selamat kalau bisa ngambil pahala orang yang lain yang telah menzaliminya tatkala di dunia maka jangan harap anda akan dimaafkan oleh orang tersebut. Ya, karena orang tersebut sangat berharap pahala. Makanya kita sangat mengerti tatkala Nabi SAW mengatakan la tahqiranna minal ma'rufi syai'an walau antalqa bi akhika bi taliq. Janganlah kalian meremehkan kebaikan sedikit pun meskipun hanya bertemu dengan teman dengan senyum. Kata Nabi jangan remehkan ya. Jangan remehkan karena senyum ini ada pahalanya bisa memperberat timbangan kebajikan. Kata Nabi SAW, Ittaqun naro walau bisyakit tamrah. Hendaknya kau menghalangi dirimu dari neraka jahanam meskipun hanya bersedekah dengan sepenggal korma. Karena itu ada nilainya dan itu akan ditimbang. Ya. Ya. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah barang siapa yang melakukan kebajikan meskipun sebesar dzarrah akan ada pengaruhnya pada hari kiamat kelak ya. Oleh karenanya para hadirin dan hadirat yang hadir subhanahu wa taala pada hari tersebut setiap orang ya ingin pahalanya selamat dan tidak ingin diambil orang-orang lain. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berfirman di akhir dari surat Abasa wa tawalla kata Allah Subhanahu wa taala, "Fa idza ja'ati sakhah." Tatkala ditiupkan sangkakala, yaitu suara yang sangat keras yang memekikkan telinga, ya. Kata Allah, "Yauma yafirru al-mar'u min akhih." Maka seorang akan lari dari saudaranya, saudara kandungnya. Wa ummihi wa abih dia akan lari dari ayahnya dan ibunya wa sahabituhu wa bani dan dia akan lari dari istrinya dan anak-anaknya. Dia tinggalkan. Dia tidak ingin bertemu dengan mereka. Padahal itu orang-orang terdekatnya. Ayahnya, ibunya, kakaknya, adiknya, kemudian istrinya, anak-anaknya yang selama ini dia bekerja keras untuk anak-anaknya. Pada hari tersebut dia tidak mau bertemu dengan mereka, dia lari. Banyak tafsiran tentang ayat ini, tetapi di antara tafsiran salaf mereka mengatakan karena dia tidak ingin dituntut oleh orang-orang terdekatnya. Kenapa dia ingin menyelamatkan amal soleh dia? Mungkin waktu di dunia dia kurang menunaikan hak istrinya, dia lalaikan istrinya, tidak dia ajari istrinya, dicuekin istrinya, tidak pernah dinasihati. Istrinya akan nuntut pada hari kiamat ingin mengambil pahalanya. Mungkin dia melalaikan anak-anaknya, tidak pernah dididik anak-anaknya, dibiarkan nakal begitu saja. Dia takut di hari kiamat kalau bertemu dengan anaknya akan anaknya akan nuntut pahala ngambil pahala darinya. Demikian juga ibunya, dia kurang berbakti kepada ibunya, kurang berbakti kepada ayahnya. Dia tahu hal tersebut, maka dia lari dari mereka. Dia takut diambil pahalanya oleh orang-orang terdekat tersebut. Oleh kerana hari kiamat adalah hari yang sangat dahsyat, ya, di mana seorang sangat butuh dengan pahala meskipun sedikit. Pahala untuk menyelamatkan dia dari neraka jahanam atau kalau dia sudah selamat dari neraka jahanam pahala untuk mengingkat meningkatkan derajatnya di surga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Alimah Muslim dalam sahihnya dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yaum al-qiyamah hatta yuqada li syattil qarna" Ya, hatta yuqada li jalha min qarna kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la tuaddun lam zin lam alwaqi'ah ba'da alqasam lam taukid yang artinya penekanan kalau kita artikan secara dengan bahasa kita demi Allah kata Nabi demi Allah Nabi bersumpah sungguh-sungguh benar-benar kalian akan mengembalikan hak-hak kepada pemiliknya pada hari kiamat kelak sampai-sampai hak kambing yang tidak bertanduk akan diambil dari kambing yang bertanduk Ya, kambing yang bertanduk waktu di dunia mendolimi kambing yang tidak ditanduk. Dia mungkin menanduk kambing yang tidak bertanduk. Dia dolimi kambing tersebut. Maka pada hari kiamat Allah akan bangkitkan hewan-hewan ini. Dan ini sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Nawawi rahimahullah taala dalam kitabnya Al Minhaj syarah Sahih Muslim. Karena Allah subhanahu wa taala berfirman, Wa idal wuhu shuhu Tatkala binatang-binatang dibangkitkan. Ya. Allah membangkitkan hewan-hewan, Allah membangkitkan orang-orang gila, Allah membangkitkan anak-anak. Demikian juga seluruh manusia dibangkitkan. Nah, hewan-hewan dibangkitkan. Ada hewan yang menzalimi dan ada hewan yang dizalimi. Ya. Allah menunjukkan Allah Maha Adil, ya. Allah Maha Bijak. Semua yang terjadi di alam semesta ini, di dunia ini tidak akan dibiarkan begitu saja. Kalau ada ada pemimpin atau ada bos punya anak buah atau ada presiden kemudian rakyatnya ada yang mendzalimi dizalimi dia biarkan saja ini presiden enggak beres ya ada bos kemudian anak buahnya satu mendzalimi yang lain dan dia tidak pedulikan dan biarkan saja maka inilah pemimpin yang tidak adil ya dan Allah ya tidak demikian Allah adalah Tuhan yang Maha Adil tidak mungkin di dunia ini makhluk makhluknya ada yang mendzalimi ada yang dizalimi kemudian dibiarkan begitu saja tidak ada kelanjutannya pasti ada pertanggungjawabannya dan pertanggungjawabannya adalah di hari kiamat kala sampai sampai Allah tunjukkan jangankan manusia hewan saja yang zalim dan dizalimi akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan Nabi menjelaskan, Nabi menekankan, kalian pasti mengembalikan hak orang lain. Kalau kalian menzalimi orang lain pasti kalian mengembalikan haknya. Jangankan kalian hewan saja Allah kembalikan haknya, apalagi kalian. Ya. Ya, apalagi kalian manusia. Dan ini dalil bahwasanya ya seluruh hak akan dikembalikan oleh Allah pada hari kiamat. Kalau kita pernah menjatuhkan hak orang lain, kita pernah mengambil hak orang lain, maka hak itu pasti akan kita kembalikan. Yang dimaksud dengan hak orang lain adalah berkaitan dengan tiga perkara. Yang berkaitan dengan darahnya, berkaitan dengan uh, hartanya, berkaitan dengan harga dirinya. Kata Nabi SAW, Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Kata Nabi SAW, sungguhnya darah kalian haram, tidak boleh ditumpahkan. Tidak boleh seorang menumpahkan darah yang lainnya. Tidak boleh seorang memukul saudaranya. Wa amwalakum dan harta kalian juga haram, tidak boleh seorang mengambil harta orang lain. Kalau dia mengambil harta orang lain berarti dia telah berbuat zalim. Wa aradakum dan juga tidak boleh menjatuhkan harga diri saudaranya. Tidak boleh dia gibahi, tidak boleh dia tuduh dengan tuduhan yang tidak-tidak tidak boleh dia meng mengumbar aibnya, ya, ya. tidak boleh tajasus mencari-cari kesalahannya. Ini berkaitan dengan hak orang lain. Ya. Kalau kita mengganggu saudara kita berkaitan dengan tiga hak, tiga hak ini, maka kita pasti akan mengembalikannya pada hari kiamat. Karena ini kezaliman. Dan Allah telah menegaskan, Ya ibadi, ini haram tu zulma ala nafsi, fajal tuhu muharraman, bayinakum falatadzalamu. Kata Allah dalam hadis Qudsi, wahai hamba-hambaku, aku telah mengharapkan kezaliman atas diriku. Dan aku menjadikan kezaliman haram di antara kalian, maka janganlah kalian saling mendalimi. Sampai para ulama menjelaskan, di antara bentuk mengambil hak orang lain yang sering tidak disadari oleh sebagian kita. Misalnya ada seorang pergi ke masjid, kemudian dia pakai sendal kulit. Kemudian dia ingin berwudu, dia tidak ingin sendal kulitnya basah. Maka dia simpan sendal kulitnya, kemudian dia pakai sendal temannya. Kemudian dia pergi ke WC, dia berwudu sendal temannya basah-basah. Tidak minta izin. Tidak minta izin. Ini berarti menggunakan hak orang lain atau tidak? Orang lain. Dituntut hari kiamat atau tidak? Jangan nanti bilang itu perkara sepele, Ustaz. Masa teman saya menuntut eh belum tentu, mungkin dia nuntut lebih banyak di hari kiamat. <laughs> dia lagi butuh pahala. Ya, gimana dia tidak nuntut kalau dia fonis masuk neraka? Gimana kira-kira dia -kira nuntut? Segala perkara dia cari-cari. Pokoknya bagaimana bisa menuntut Anda untuk mengambil pahala Anda. Saya para ulama menjelaskan masalah sepele seperti ini. Seorang jangan memakai hak orang lain kecuali dengan izinnya. Ya. Tidak boleh meminjam hak orang lain kecuali dengan izinnya. Itu hak orang, ya. Apalagi perkara-perkara yang yang lain. ya Mengambil hartanya, mengambil uangnya tidak dikembalikan, ya. Dan banyak macam ketoliman yang terjadi di masyarakat. Ingat barang siapa yang mengambil hak orang lain, pasti akan dia kembalikan pada suatu hari, ya. Bagaimana cara mengembalikannya? Mengembalikannya tidak bisa dibayar dengan harta, tidak bisa dibayar dengan duit, tidak bisa dibayar dengan dolar, real, apalagi rupiah. <laughs> tidak bisa. Bayarnya dengan amal saleh. Makanya Nabi SAW mengatakan, Man kanat lahu madlamatun li akhihi. Min aushayin dalam Sahih Al Bukhari. Barang siapa yang mendolimi saudaranya, Yang kezaliman tersebut berkaitan dengan harga diri saudaranya. Ini kan yang sering terjadi. Nabi menyebutkan secara khusus. Min erdin aw syai'in. Nabi tidak menyebutkan harta. karena orang menzalim orang lain dengan harta sering terjadi tapi tidak begitu banyak. Yang sering berkaitan dengan harga diri orang lain. Ya. Barang siapa yang berbuat zalim kepada saudaranya. Berkaitan dengan harga diri saudaranya. Atau yang lainnya apa saja. Falyatahallalhu minhul yawm. Maka anda dia minta dihalalkan pada hari ini. Qabla'alla yakuna dinar waladirham sebelum tiba hari kiamat di mana tidak ada lagi dinar dan dirham, tidak ada lagi. Ya, karena orang tatkala dibangkitkan pada hari kiamat tidak bawa apa-apa. Kata Nabi saw. Yoh syarun nasu yau mal kiamati hufatan uratan gurlan buhman. Manusia akan dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat kelak dalam kondisi tidak beralas kaki, tidak berpakaian, belum disunat dan tidak bawa apa-apa. Kama badak na awalah khalkin Kemudian Nabi bacakan firman Allah sebagaimana kami permulakan awal penciptaan kami ulangi lagi. Sebagaimana seorang bayi keluar dari perut ibunya, tidak beralas kaki, tidak memakai pakaian, belum disunat dan tidak bawa sepeser harta pun, demikian pula tetkala dia dibangkitkan. Harta yang anda kumpulkan sekarang ini, yang begitu banyak, begitu mewah, rumah mewah, mobil mewah, ya, dan macam-macamnya, emas, perak dan yang lainnya, tidak akan anda bawa mati, apalagi anda bawa tetkala hari kebangkitan. Dan asalnya mereka tidak butuh dengan harta pada hari tersebut. Maka Nabi menjelaskan, kalau anda punya hutang sama orang, mendolimi orang lain, maka mintalah dihalalkan hari ini sebelum anda meninggal dunia atau sebelum dia meninggal dunia. Ya. Sebelum anda meninggal dunia, sebelum dia meninggal dunia. Ya. Karena kalau salah satu sudah meninggal dunia, sudah terlambat. Sehingga akan tiba hari kiamat, tidak lagi dinar, tidak lagi dirham. Bagaimana cara pembayarannya? Nabi jelaskan. In kana lahu amalun salih, ukhidha minhu qadra madlamatihi. Kalau dia punya amal soleh, maka dia harus bayar dengan amal solehnya sesuai dengan kadar kezaliman yang dia lakukan. Ini cara pembayarannya. Dengan mentransfer pahala amal kebajikan yang dimiliki olehnya. Dan ini perkara yang sangat tragis. Ya ikhwan pada hari kiamat kelak. Oleh karenanya seorang berusaha menjaga amal soleh Jangan sampai gugur, jangan sampai rusak, jangan sampai dia transfer kepada orang lain. Nabi SAW menceritakan tentang kisah seorang yang bangkrut, yang sangat tragis pada hari kiamat. Bangkrut di dunia tragis, tapi lebih tragis kalau bangkrut di akhirat. Kerugian di dunia memang menyedihkan, tapi kerugian di akhirat lebih menyedihkan. Kul innal khasirina alladhina khasiru. Amfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah Katakanlah orang yang benar-benar merugi adalah orang yang rugi pada hari kiamat kelak Nabi pernah bertanya kepada para sahabat, "Atadruna manil muflis?" Tahukah kalian wahai para sahabat siapa orang yang bangkrut? Maka para sahabat berkata, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Para sahabat mengatakan, "Al muflisu fina, orang bangkrut di antara kami." Sekarang para sahabat berbicara tentang orang bangkrut menurut barometer di dunia. Bagaimana orang bangkrut? Al muflisu fina man la dinar wala dirham wala mata'. Yaitu orang yang tidak punya dinar, tidak punya duit, tidak punya dirham, Wala mata tidak punya barang-barang, tidak punya aset. Itu orang bangkrut, tidak punya apa-apa. Maka Nabi menjelaskan, Al-muflisu min ummati. Orang yang bangkrut dari umatku. Rasulullah SAW tidak mengatakan orang bangkrut dari umat yang lain, tidak. Tapi dari umat Nabi SAW. Seorang Muslim yang juga rajin beribadah. Tapi dari umat Nabi, tapi dia bangkrut. Al-muflisu min ummati. Orang yang bangkrut dari umatku. Man ya'ti yaumal qiyamah. Yaitu orang yang datang pada hari kiamat kelak. Bi salatihi wa siyamihi wa zakatihi dia datang dengan bawa pahala salat pahala puasa bayangkan pahala puasa pahala zakat pahalanya banyak tapi apa yang terjadi dengan dia bagaimana proses kebangkrutannya kata nabi Wayakti wa yaati wa qatsyata mahada namun ternyata di dunia dia pernah mencaci maki si fulan ya wa daraba hada dia pernah memukul si fulan wa akhadha hada dia pernah mengambil harta si fulan pinjam dengan dia tidak mengembalikannya kalau ditagih kabur-kabur ya. Kemudian ganti nomor telepon. Fa'akhadha mala <laughs> hadha. Dia ambil harta orang lain. Ya. Kemudian apa? Wasafaka dama hadha. Pernah menumpahkan darah orang lain. Wa qadha fa Pernah nuduh orang lain dengan tuduhan yang tidak-tidak. Fa'yu'ta min hasanati. Maka kebaikannya, pahalanya, pahala solatnya, pahala zakatnya, pahala puasanya... diambil diberikan kepada orang yang dia wa hadha min hasanati diambil lagi diberikan wa hadha min hasanati diambil lagi diberikan Kemudian kata Nabi SAW, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi, kalau ternyata kebaikan-kebaikannya sudah habis sementara hutangnya belum lunas, kezaliman yang dia lakukan belum selesai, ukhidat min khotayahum, maka keburukan-keburukan mereka diambil ditransfer kepada dia. Faturihat thumma faturihat alayhi thumma turiha finnar. Kemudian keburukan-keburukan tersebut dosa-dosa dilemparkan kepada dia sampai selesai pembayarannya, Ya maka kemudian dia dilemparkan dalam neraka jahanam. Hmm. Ini hamba yang bangkrut. Ya. Berarti ada ini dalil ada orang yang sholat masuk neraka ada dalilnya ini. Ada orang puasa masuk neraka ada dalilnya hadis ini. Ada orang bayar zakat masuk neraka dalilnya hadis ini. Ya. Kenapa? Karena dia ya telah mengambil hak orang lain dan pasti akan dikembalikan hak tersebut. Caranya Nabi jelaskan dengan bayar transfer amal amal soleh. Makanya dalam satu hadis ya, hadis yang sering disebutkan ya. Zukir oleh Nabi Wasallam anna fulana. Disebutkan kepada Nabi SAW tentang seorang wanita. Tasumu nahar wa taqumu lail. Senantiasa puasa sunnah. Senantiasa solat malam. Ya. Solat malam bukan cuma bulan Ramadan saja. Ya. Senantiasa solat malam. Senantiasa puasa sunnah. Wa tatasaddaq dan senantiasa bersedekah. Suka bersedekah. Ya. Wa filisani ha syai'un yu'zi jiranaha. Tapi masalahnya dia... Tidak bisa jaga mulutnya. Sering menyakiti tetangganya dengan lisannya. perhatikan si nabi menjelaskan maksiat yang dia lakukan yaitu dia mengganggu tetangganya dengan lisannya. Dia tidak mengambil harta tetangganya tidak. Ya, tidak. Dia tidak memukul tetangganya tidak. Dia tidak melemparkan kotoran di halaman tetangganya tidak. Tapi dia ganggu tetangganya dengan lisannya. Lisannya ini sering menyakiti tetangganya. Ditanyakan kepada Nabi tentang wanita ini, rajin salat malam, bukan cuma salat lima waktu, rajin salat malam, rajin puasa sunnah, bukan cuma puasa Ramadan, rajin bersedekah, kata Nabi la khaira fiha, tidak ada kebaikan bagi wanita seperti ini, hiya finnar, dia di neraka. Kenapa? Karena dia menyakiti tetangganya dan dia menzalimi tetangganya, maka pahala-pahala tadi transfer semua ke tetangganya. Maka Anda jangan sampai seperti wanita ini. Malam salat malam baca Quran, kemudian pagi-pagi donatur apa? Pahala. Hati-hati. Waduh kiranya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian disebutkan lagi kepada Nabi tentang seorang wanita, tasalli al-maktuba hanya solat lima waktu saja, wata ramadan hanya puasa di bulan ramadan, wata tasodak min akid dan hanya bersedekah sedikit hanya dengan potongan-potongan susu yang dikeringkan. Tapi dia tidak pernah mengganggu tetangganya. Kata Nabi hiya fil jannah dia di di surga. Ya. Maka seorang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala jangan sampai pahalanya Diambil dengan paksa, ya. Kalau tidak cukup, kemudian dosa-dosa orang dipikulkan kepada dia. Kenapa kerana dia mendolimi orang lain, dia ya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangankan anda mendolimi sesama uh, Muslim, bahkan mendolimi orang kafir pun tidak boleh. Mendolimi orang kafir juga tidak boleh. Yang kita boleh bunuh kita boleh ambil hartanya. Kalau kafir harbi. Dan sudah sering saya sampaikan bahwasanya orang kafir ada dua model, ada orang kafir yang halal darahnya dan hartanya, dan ada orang-orang kafir yang tidak halal darahnya dan juga tidak halal apa hartanya. Ya. Adapun yang halal darah dan hartanya adalah kafir harbi yang berperang. Kalau ada dua negara Islam berperang dengan negara kafir, orang kafir dibunuh nggak ada yang protes, ya. karena sedang perang wajar, ya. tidak bunuh dia, ambil hartanya silakan. Ya. Tapi model kafir yang lain, tiga kafir yang lain, tidak boleh dibunuh, tidak boleh diambil hartanya itu kata para ulama kafir zimmi. Kafir zimmi itu kafir yang tinggal di negara Islam, ya. Kemudian eh, dia membayar jizyah, ya. Sehingga dia dilindungi oleh negara Islam. Ini tidak boleh diganggu. Kemudian kafir muahad. Kafir muahad itu seorang kafir yang tinggal di negara kafir namun antara negara kita dengan negara dia ada perjanjian damai. Dan ini yang terjadi sekarang ini, kebanyakan negara Islam dengan negara kafir ada perjanjian damainya. Maka kafir tersebut juga tidak boleh diganggu. Kemudian kafir musta'man. Kafir musta'man itu kafir orang yang negara kita dengan negara dia berperang. Tetapi dia masuk ke negara kita dengan minta pengamanan dan disetujui oleh pemerintah. Maka tidak boleh juga diganggu. Kata Nabi SAW. Man qatala mu'ahadan lam yarah ra'i hatal jannah. Barang siapa yang bunuh orang kafir yang punya perjanjian damai dia tidak akan mencium bau surga. Ini orang kafir tidak boleh dolimi. Entah dolimi dia ente tidak akan mencium bau surga. Tidak akan masuk surga. Alaman zolama mu'ahadan. Kata Nabi ketahuilah. Barang siapa yang mendolimi kafir mu'ahad. Awinta atau mengurangi haknya. Dalam sebagian ahli hadis mengatakan atau mencelanya, merendahkannya. Ya. Awkalla fahu bima fauqa atau menugaskan dia mungkin orang kafir ini kerja sama dia kemudian dia dibebankan dengan yang tidak dimampu oleh orang kafir tersebut ya atau mengambil hartanya yang dia tidak suka untuk diambil Kata Nabi Fa'ana haji juhu yaum al -qiam. Aku akan yang mendebat dia pada hari kiamat kelak. Jadi tidak boleh. Karena kalau orang mendolim orang kafir, bagaimana orang kafir tersebut ingin masuk Islam sementara orang Islam apa? Zalim. Ya. Yeah. Sampai-sampai sebagian ulama seperti Abu Zakari Al Ansari, ulama besar di Madhab Syafi'i, mengatakan tidak boleh menggiba orang kafir. <laughs> tidak boleh menggiba apa? Orang kafir. Memang beda antara gibah muslim dengan gibah kafir. Kalau gibah muslim dosa besar, Giga, gibah kafir Bukan dosa besar, tetapi ngapain nanti gibah-gibahin dia kalau nggak ada maslahatnya, ya? Dia akan tidak suka dengan Islam. Padahal dia punya hak untuk kita dakwahi. Saya ingin menyampaikan bahwasanya, jangankan mendolimi seorang Muslim, mendolimi orang kafir saja urusannya panjang di akhirat. Urusannya panjang di di akhirat. Kalau ada yang bertanya, Ustadz kalau kita dolimi orang kafir, kita ambil uangnya, hutang nggak bayar-bayar, apa masalahnya, Ustadz Ada orang saya ditanya begitu, Ustaz, saya punya utang sama orang kafir. Saya tidak mau bayar, Ustaz. Terus apa namanya? Bagaimana urusannya di akhirat? Ya, di gimana dia menuntut saya sementara dia di neraka jahanam paling bawah? <laughs> gimana menuntut saya? Kedzaliman diharamkan, kedzaliman diharamkan. Sebenarnya Allah mengatakan, kita tidak tahu bagaimana cara menuntutnya. Tapi bisa jadi orang kafir tadi akan apa? Allah Maha Adil. Kalau hewan saja Allah bangkitkan, apalagi orang kafir, mungkin Allah orang kafir ini mungkin menuntut Ya di antaranya pahalamu diambil. Buat apa diambil pahala? Untuk meningkatkan derajatnya di neraka. Ya, karena orang kafir bertingkat-tingkat. Orang kafir yang baik tidak sama dengan orang kafir yang zalim. Yang zalim neraka paling bawah, yang baik-baik dikit agak di atas ya. ya. Ya, kalau anda ternyata punya mengambil hak dia, anda akan dituntut pada hari kiamat. Kalau intinya maksud saya ini sekedar saya sampaikan. Bahkan para ulama menjelaskan. Berbuat zalim kepada orang kafir tidak boleh. Dan dari Nabi mengatakan, barang siapa yang menzalimi kafir mu'ahad, saya akan jadi lawannya pada hari kiamat. Saya akan berdebat dengan dia pada hari kiamat. Kenapa Nabi ingin orang-orang kafir tersebut masuk Islam? Lihat bagaimana indahnya Islam, bagaimana adilnya Islam. Maka saya ingat hati-hati. Kalau ada orang kafir yang buruk, jangan anda turut lebih daripada yang dia lakukan. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Wala nakum shana anu kaumin ala Allah Janganlah kebencianmu terhadap orang kafir membuat engkau tidak adil terhadap mereka. I'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Berbuatlah adil karena itu Allah lebih sukai. Allah Subhanahu wa taala mengatakan ya, tidak mengapa ya, la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Ya. Allah tidak melarang kalian untuk berbuat baik, berbuat adil, berbuat baik kepada orang-orang kafir yang tidak memerangi kalian dan tidak mengusir kalian. Nah, kalau kita berbuat zalim kepada orang kafir urusannya panjang apalagi dengan orang muslim. Jangankan orang berbuat zalim kepada manusia, kepada hewan juga masalah. Bukankah Nabi SAW mengatakan, Dakhulat imra'atun an fi hiratin habasatah hatta matat. Ada seorang wanita masuk neraka jahannam, gara-gara seekor kucing yang dia kekang, sampai dia, sampai mati kucing tersebut. Ya, ini biasanya yang ngurus-ngurus kucing itu perempuan. Laki-laki ya. biasanya dagang. ya. Yang yang pelihara kucing tidak diperhatikan, kadang-kadang apa? Perempuan ya suka melihara kucing hati-hati tidak dilarang melihara kucing tapi harus diperhatikan jangan sampai ditolimi ya tidak boleh mentolimi apa hewan ini dikekang sampai mati lahiat atau amat ha walahiatarokataha tak kulimin khusyair tidak dikasih makan kucing tersebut dan kucing tersebut juga tidak disuruh cari makan sendiri jangan mentolimi apa kucing wanita ini masuk neraka gara-gara mentolimi seekor kucing ketoliman dilarang dalam Islam bahkan mentolimi apa hewan apalagi mentolimi manusia Saya pernah ditanya, Ustaz bagaimana Ustaz saya punya peliharaan kucing Ustaz. Tapi kucing saya ini produktif Ustaz, anaknya banyak Ustaz. Gimana kalau saya kebiri dia supaya dia tidak bisa punya anak. Subhanallah jangan merebut kebahagiaan kucing. <laughs> <laughs> kalau ente tidak bisa ngerawat lepasin aja. Kalau ente ngerawat ente harus jangan menyiksa dia ya. Bayangkan dikebiri kemudian tidak bisa berhubungan dengan kucing apa apalagi kepada kucing-kucing betina padahal kucingnya ganteng kan gimana? <laughs> Oleh karenanya jangan berbuat zalim kepada siapa bahkan kepada hewan juga tidak boleh apalagi kepada manusia apalagi kepada seorang muslim yang lainnya ya. Jangan ente rendahkan dia. Kata Nabi SAW, At-taqwa hahuna. Takwa tempatnya di hati. Bihas bimri'im minasyari an yahkira akhahul muslim. Cukuplah seorang dikatakan buruk tatkala dia merendahkan saudaranya sama muslim. Oleh kerana Ibnu Daqiqil Aid punya perkataan indah tentang hadis ini dalam Syarah Arba'in Nawawi. Dia mengatakan bagaimana Anda merendahkan seorang muslim sementara Allah muliakan dia. Allah utus rasul untuk mendakwahi dia. Allah turunkan Al-Qur'an agar dia dapat hidayah. Ini seorang muslim. Orang muslim lebih tinggi nilai daripada Ka'bah yang diagungkan oleh banyak orang. Kemudian Anda merendahkan dia? Enggak boleh. Ya. Jangan jatuhkan harga dirinya. Karena itu berarti anda mengambil haknya untuk dihormati. Dan akan, anda akan ditutup oleh Allah pada hari kiamat kelak. Hadirin hadirat yang rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang zalim. Ya, uh, dua kemungkinan. Kemungkinan pertama dia akan disiksa atau dihukum oleh Allah di dunia sebelum di akhirat. Kemungkinan kedua dia hanya disiksa di akhirat. Ya. Banyak orang zalim disiksa di dunia sebelum di akhirat. Maka dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan "Ma min dambin ajdar an yu'ajjal yu Allah li sahibihi al'uqobata fi ad-dunya wa ma yadkhiru lahu fil akhirati min al-baghi wa qat'ati rahim Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada dosa yang paling cepat paling utama Allah menyegerakan hukumannya kepada pelakunya di dunia disertai dengan siksaan yang Allah tunda di akhirat ya seperti dosa al-baq yaitu zalim zalim orang lain dan dosa memutuskan silatu, silaturahmi ya subhanallah ya hati-hati Allah terkadang segerakan apa hukuman baru kemarin saya ditanya ustaz barang saya hilang ustaz perasaan saya yang nyuri tetangga saya ditanya kemarin malam perasaan yang curi apa tetangga saya dan saya yakin cuma saya tidak boleh menuduh akhirnya saya berdoa kepada Allah Ya Allah, kalau memang tetanggaku yang nyuri ya Allah, matikanlah keluarganya cepat ya Allah. Kata dia, benar Ustaz, tidak lama kemudian apa anaknya meninggal. doanya dikabulkan. Tidak lama kemudian lagi ponakannya apa? meninggal. Dia tanya, "Boleh enggak saya berdoa begitu Ustaz?" Sudah terlanjur meninggal. <laughs> Baru tanya sekarang. <laughs> Makanya Rasulullah SAW mengatakan, "Wattaqi da'watal mazlum." Fa innahu laisa bainaha wa hijab. Hati-hatilah engkau dengan doanya orang dizalimi. Ada orang dizalimi dia diam-diam saja, tapi ada orang dizalimi dia mengeluh kepada Allah. Dia mungkin tidak punya tidak orang tidak ada yang bisa bela tapi dia salat malam dia berdoa kepada Allah. Antum kira ini sepele, ini tidak sepele. Ya. Saya tahu ada seorang wanita dizalimi oleh seorang lelaki. Kemudian dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, jangan biarkan dia diterima di manapun." Dan benar orang ini kemana mana saja ditolak sama masyarakat. Dia doanya seperti Allah kabulkan. Ya. Dia tidak bilang matikan dia, tidak. Tidak tega dia. Cuma dia bilang ya Allah, jadikan dia tidak diterima di manapun. Ada orang dizalimi dia cuma maki-maki, tapi ingat ada orang dizalimi angkat tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hati-hati jangan sampai Anda menzalimi orang lainnya. Ya. Jadi dosa yang paling mudah Allah segerakan hukumannya adalah dosa dosa orang yang zalim atau dosa orang yang memutuskan silaturahmi. Ada orang zalim, kelihatannya dia bahagia sekarang. Dia ngambil harta orang, matok tanah orang, jual tanah orang, bikin sertifikat-sertifikat orang ya. Dia dapat untung banyak ya. Korupsi sana, korupsi sini, uangnya banyak. Kelihatannya dia bahagia, tapi lihat bagaimana penghujung hidupnya, lihat. Lihat bagaimana penghujung hidupnya. Sering Allah turunkan azab di penghujung hidupnya ya. Mungkin sakit-sakitan, mungkin istrinya selingkuh, mungkin anaknya morfinis dan macam-macamnya. Ya. Hidupnya sengsara di akhir hayatnya. Ini sering terjadi demikian. Ya. Makanya Nabi saw mengatakan Inna Allah yumli lid zalim hatta ida akhodahu lam yuflithu. Sungguhnya Allah uh, membiarkan mengulur orang yang zalim. Zalim biarin aja kata Allah. Nanti di akhir Allah akan azab dia. Hatta ida akhodahu kalau Allah sudah menyiksa dia lam yuflithu dia tidak akan lolos. Kemudian Nabi membacakan firman Allah Wa kadalika akhdu Rabbika wahiyah zalim ida wa kadalika akhdu Rabbika ida akhodal kura wahiyah dzalima. Inna akhdahu alimun syadid. Demikianlah siksaan Rabbmu kepada suatu negeri tatkala negeri tersebut zalim. Ya, sungguhnya azab Allah sangatlah pedih. Kemungkinan kedua, banyak orang zalim yang Allah tidak azab di dunia, Allah biarkan. Tatkala orang kafir, orang mujrim bunuh sana bunuh sini dibiarin hidup sama Allah Subhanahu wa taala. Orang ini lebih parah lagi. Lebih parah lagi tatkala di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun dhalimun yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar." Kata Allah, janganlah engkau menyangka Allah lalai dari perbuatan orang-orang zalim. Tidak ada yang lolos dari catatan Allah. Tidak ada yang lolos dari pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jang, jangankan perbuatan orang zalim. Sementara daun yang jatuh saja Allah tahu tentang daun tersebut. Wa kutumi warokatin ilayya alamuhah. Tidak ada satu daun pun yang jatuh di alam semesta ini kecuali Allah tahu tentang ilmunya. Di manapun daun tersebut, di belantara hutan manapun, dari pohon manapun jatuh bagaimana jatuhnya, dari pohon apa Allah tahu, karena semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana lagi dengan perbuatan orang yang zalim? Ya, Anda menipu orang, mungkin tidak ada yang tahu tapi Allah tahu, Allah catat. Ya. Jangan sangka Allah lalai dari perbuatan orang yang zalim. Allah tunda siksaannya kapan? Sampai tiba hari kiamat. Fiyau min tashqasu al di hari tatkala mata-mata terbelalak tidak bisa berkedip karena saking dahsyatnya hari hari tersebut. Wal yadu billah. Oleh karena hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seorang berusaha ya bertemu dengan Allah sebagaimana perkataan Sofyan Atsauri tadi ya jangan sampai dia bertemu dengan Allah membawa satu dosa antara dia dengan hamba Allah in laqita Allah bi sab'ina dhanban fi ma baina wa Allah ahwanu alayka min an talqahu bi dhanbin wahidin fi ma baina ka wa al ibad lebih baik engkau bertemu dengan Allah dengan bawa 70 dosa antara engkau dengan Allah daripada engkau bertemu dengan Allah dengan bawa satu dosa di mana kau mendzalimi orang lain apa kata alimam uh, Al Syafi'i rahimahullahu taala, bi sazzat ila ma al ma'ad al udwan ala al ibad. Seburuk-buruk bekal yang dibawa oleh seorang untuk bertemu dengan hari kiamat adalah tatkala dia mendzalimi para hamba, mendzalimi orang lain. Terakhir yang saya sampaikan, kezaliman bertingkat-tingkat. Secara umum kezaliman adalah kehinaan pada hari kiamat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, adz zulmu dzulumatun yaumil qiyamah." Kezaliman adalah kegelapan yang bertingkat-tingkat pada hari kiamat yang menghinakan pelakunya. Namun kezaliman yang paling berbahaya tatkala Anda menzalimi banyak orang. Di antaranya Anda menzalimi banyak banyak orang. Hati-hati, Anda menzalimi banyak orang. Tidak sama dengan Anda menzalimi orang lain satu orang, tidak sama. Kalau Anda menzalimi satu orang anda akan disidang oleh Allah dengan orang tersebut yang sidang Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau anda menzalimi banyak orang, repot. Yang nuntut anda banyak kali, banyak sekali yang nuntut anda. Ya ini biasanya berkaitan dengan pemimpin, kepemimpinan. Hati-hati. Pemimpin yang adil pahalanya luar biasa. Nabi saw mengatakan sabatun yudillo humulaf yaumin la dilla illa tujuh golongan yang Allah akan naungi pada hari kiamat di mana tidak ada naungan kecuali naungan Allah subhanahu wa taala kemudian Nabi menyebutkan tujuh golongan orang-orang yang hebat seluruhnya orang yang pertama Nabi sebutkan imamun adil imam yang adil ini orang paling hebat. Bahkan Ibn Taimiyah mengatakan, Afdolul Mujahidin. Orang imam yang adil, pemimpin yang adil, saya katakan bupati yang adil, gubernur yang adil, presiden yang adil, menteri yang adil, inilah Mujahid yang terbaik. Kenapa dia berusaha memberikan kebaikan bagi negerinya, bagi masyarakat yang banyak. Kalau dia mengeluarkan suatu hukum, suatu peraturan yang itu baik, maka yang merasakan kebaikan tersebut banyak orang. Maka pahalanya luar biasa. Makanya Nabi tatkala menyebutkan tujuh golongan yang oleh Allah pada hari kiamat di padang masyar. kala matahari jaraknya satu mil, yang pertama Nabi sebutkan adalah pemimpin yang adil. Tapi sebaliknya, kalau ternyata dia bejat, ternyata dia membuat hukuman peraturan-peraturan huku, yang menyiksa masyarakat, dia korupsi ngambil uang demi kepentingan pribadinya, dia mengorbankan ya kebahagiaan masyarakat demi kebahagiaan dirinya, maka dia akan binasa pada hari kiamat. Kenapa yang akan tuntut dia banyak orang? Yang akan tuntut dia banyak banyak orang. Maka Nabi SAW mengatakan, ya. "Ma min 'abdin yastarihi ra'iyatan. Yamutu yawma yamutu wa huwa ra'iyatihi harrama Allah 'alaihi jannah Tidaklah ada seorang hamba dijadikan pemimpin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian waktu dia meninggal ternyata dia berbuat gish, yaitu tidak berbuat yang terbaik bagi rakyatnya, bagi anak buahnya. Curang untuk kepentingan dirinya sendiri dan yang lainnya. Maka Allah akan haramkan bagi dia surga. dan pantas dia demikian. Kenapa? Waktu di dunia dia ingin mementingkan kebahagiaan dirinya dengan mengorbankan kebahagiaan banyak orang. Demikian juga orang-orang yang mengolah harta negara tidak benar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna rijalan yatakhawadun fi malillahi bi ghairi haqq, falahumun naru qiyam. Ada orang-orang yang mereka mengolah harta negara tanpa sesuai prosedur untuk kepentingan dirinya, dia korupsi. Ini hati-hati ya. Mencuri kalau kita ada seorang mencuri rumah orang, mencuri satu orang, Tapi kalau korupsi dia mencuri harta rakyat, hati-hati. Dosanya tidak sama. Dosanya tidak sama. Kata Nabi SAW, falahumun naru yaumal qiyamah. Bagi orang ini yang mengolah harta negara tidak sesuai dengan prosedur, tidak benar. ya Maka bagi mereka neraka pada hari kiamat kelak. Antum bayangkan ada orang dikasih proyek buat aspal. Jalanan 10 kilo. Kemudian dia korupsi. Aspalnya dibuat tipis, dibuat sempitnya. Dikurangi sedikit saja. Ketebalannya harusnya 5 cm mungkin diambil 2 cm, tinggal 3 cm. Kemudian lebarnya dikurangi berapa? 10 cm lah. Kali 20 kilo, oh duitnya miliaran. Dia sudah hitung, pintar hitung dia. Ya. Sebelum korupsi dia sudah hitung baik-baik ya. <laughs> Karena kalau <laughs> sedikit ngapain? Dia hitung baik, -baik. Oh, banyak ya, sudah. Akhirnya dia bikin proyek berarti tidak sesuai dengan standar pemerintah misalnya dia korupsi kerjasama dengan sifulan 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 korupsi akhirnya jalannya cepat rusak Baru berapa bulan sudah rusak, mulai bolong-bolong-bolong. Jalan ini harusnya bisa bertahan lima tahun, mungkin belum setahun sudah rusak. Akhirnya banyak mobil lewat jalan tersebut jelek, orang wayang bayangkan. Ribuan mobil tiap hari, setiap jelek itu dosa. Ya? iya, <tuk> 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 beneran. Uang dia lima miliar udah habis, tapi jelek-jelek tadi dicatat oleh Allah Subhanahu Ada mobil cepat masuk bengkel, kenapa rusak? Karena kena bolong terus ya. Dia, dia, dia tidak dia tidak sangka, dia tidak sadar kalau ini akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah pada hari kiamat kelak. Maka seorang berhati-hati, jangan sampai mendolimi banyak orang. Kemudian perkara berikutnya, jangan mendolimi juga ya orang yang alim hati-hati. Ya. Para ulama mengatakan menggibah seseorang tidak sama seperti menggibah ulama. Beda, ya. Kemudian ulama dituduh dengan tuduhan yang tidak-tidak. Ini bahaya. Ya, ini bahaya. Mereka yang saya ingatkan. Ya, pada orang-orang. Yang mereka sering menuduh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dengan tuduhan yang tidak-tidak. Dikatakan bahawa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab adalah. Suka mengkafirkan masyarakat. Menghalalkan darah masyarakat. Ada yang mengatakan mengaku sebagai Nabi dan yang lainnya. Ini dusta besar. Nanti dia di hari kiamat akan disidang dengan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Saya khawatir pahala dia tidak cukup untuk bayar. <laughs> Insyaallah. Hati-hati. Yang dia giba orang, orang alim yang punya jasa terhadap Arab Saudi. Sampai sekarang rakyat di dunia merasakan jasa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Yang mendirikan kerajaan Arab Saudi adalah di antara Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Ya, dengan bekerjasama dengan uh, Muhammad Al-Imam. Ya, Al-Imam Muhammad bin Saud. Maka berdirilah kerajaan Arab Saudi. Yang sekarang kita rasakan kemakmuran, ketentraman, ya, bantuan di mana-mana. Sampai kemarin datang Raja Wahabi juga disambut luar biasa. Ya. Orang bilang Wahabi suka mengalirkan darah, suka membunuh orang, suka macam-macam itu enggak benar ya. Apakah kerajaan Arab Saudi waktu memberi bantuan lihat-lihat ya. Dia beri bantuan siapa saja tidak tanya kamu tahlilan atau tidak tahlilan. Enggak, dia bagi bantuan tuan Iya. Yang dibantu Palestin, yang dibantu mana? Suria, dibantu Yaman yang secara mata berbeda. Indonesia juga dibantu. Apa ada syaratnya tidak boleh tahlilan? Enggak ada. Itu sekarang ada pun penjelasan masalah hukum silakan masing-masing menjelaskan. Mana yang menurut dia kuat ikuti, yang tidak kuat dia tinggalkan. Biasa para ulama juga berbicara masalah fikih masalah halal dan haram. Tapi menuduh bahwasanya orang-orang Wahabi mengkafirkan apa menumbahkan darah ini tuduhan yang keji. Teroris tukang bom sana sini. Gimana teroris Arab Saudi dibom juga sama teroris. Ya. Oleh karenanya hati-hati. Apakah orang-orang tatkala berhaji dan umrah ketakutan di Arab Saudi, ya. Ketakutan dikejar perampok di sana? ketakutan dikejar sama Arab Badui di sana? Tidak ada, tidak ada. Oleh kerana hati-hati. Ya. Kalau ada yang maki-maki Syekh Abdul dikatakan syaitan tanduk syaitan hati-hati. Enti ini nanti akan berhadapan dengan dia pada hari kiamat akan disidang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Demikianlah hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang bisa saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini. Ya, semoga kita dijauhkan dari dosa berbuat zalim kepada orang lain. Kalau kita berbuat zalim sama orang lain, maka hendaknya segera kita minta dihalalkan, minta dimaafkan agar urusannya tidak panjang di hari kiamat kelak.